Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Виталий Яковлев сӑрӑ ӑстин куравӗ ӗҫлет. Раҫҫей художникӗсен союзӗн пайташӗ 70 ҫул тултарнӑ ятпа хӑйӗн чи лайӑх хайлавӗсене халӑх умне кӑларчӗ. 43 ҫул каялла педагогика институчӗн ӳнерпе графика факультетӗнчен вӗренсе тухнӑ Виталий Яковлев паянхи кунчченех Ҫӗнӗ Шупашкарти шкулта ачасене илемлӗхе туйма вӗрентет. Пӗр харӑсах Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенче мала тухакан вӗренекенсем хатӗрлекен учитель тата художник пулма ансат мар. Ирӗклӗ ӳнерҫӗ кӑна искусствӑна парӑнса ӗҫлеме пултарать темелле. Анчах Виталий Николаевичӑн ӑсталӑхӗ ҫулсерен ӳссе пыни куҫкӗрет. Куракансем те, ӗҫтешӗсем те унӑн Пушкӑртра Константин Иванов поэт ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхра ҫырнӑ картинисене уйрӑмах ытараймаҫҫӗ. Чи кӑмӑл-туран пулчӗ ӗнтӗ Слак пуҫ пейзажне пуҫланчӗ. Эпир тӑхӑрмӗш ҫулта кармар, ӳкермен те мӗне. Константин Иванов музейне оформлять тумар. Тунта тӑватӑ уйӑх пултӑмӑр. Вот вара ҫантан утмӑл тӑватӑ этюд эп изилнӗ. Ман ҫавӑн ҫав Слак пуҫ хӑйӗнчен ман кӑмӑл парса кайрӗ. Мӗншӗн ҫав ҫав пейзажсене илчӗҫ тӳрех Большая Волгӑна. Хам кӗркунне ҫуралнӑран-ши кӗр илемне сӑнарлама кӑмӑллатӑп, тет ӳнерҫӗ. Ҫапах хӗллехи пейзажсем те хӳхӗм пулса тухаҫҫӗ унӑн. Эпир шурӑ теме хӑнӑхнӑ юр художникшӑн ҫурма тӗссемпе пуян. Сенкерлӗхпе, кӗренлӗхпе е симӗслӗхпе вылякан тӗлӗнтермӗш. Ача куҫӗ курнӑ пек ачаш, ӗмӗт ҫутиллӗ ӳкерчӗксенче кӗвӗ илтӗнессӗн туйӑнать. Тӳрех паллӑ, Вӗсене ӑшӑ кӑмӑллӑ ҫын ҫырнӑ. Виталий Яковлевӑн ҫакӑн йышши хайлавӗсем юратуллӑ тӗнчене илсе кӗрсе чуна ҫӗклеҫҫӗ. Хӑйӗн потенциалӗпе пӑхатпӑр та, вӑл кашни ҫул вот лайӑхрах та лайӑхрах мӗн кӑтартма тытӑнать хӑйӗн ӗҫсене. Вот. И пӑхрӑм та халӗ куравра, ак ҫак куравра. И хамшӑн та пӗр, пӗр 20, наверное, ӗҫ, что унӑн чунӗ пур тетпӗр. Вот ҫав мӗн питӗ вӑйлӑ, ага. Вот мӗншӗн тесен вот тӑван ҫӗршыва ҫырма тытӑнсан унӑн вӑл тӗрӗссипе кӑтартать хӑйӗн чунӗпе. Пилӗк ҫулта пӗрре художниксем Атӑл ҫинчи тӗрлӗ хулара иртекен «Большая Волга» курава пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫак ҫӳллӗ шайри выставкӑна хутшӑнма кашни ӳнерҫӗ тивӗҫеймест. Виталий Яковлевӑн картинисем вара пилӗк-ултӑ хут та суйласа илекенсен вӗтӗ куҫлӑ алли витӗр тухайнӑ. Художник пирӗ ҫине ют ҫӗрсем те, мӑнаҫлӑ Кавказ тӑвӗсем те сӑнарланнӑ. Пирӗн куракана чи ҫывӑххисем пӗрех хамӑрӑн тавралӑх. Ӑна уншӑн мухтамалла. Унсӑр художник тӑван халӑхӗсӗр, тӑван ҫӗршывӗсӗр художник пулма пултараймасть. Валем Ахун калатчӗ, поэт, ӑҫта чӑваш, ҫавӑнта чӑваш ҫӗршывӗ. Вот эпӗ кайса ҫӳренӗ нумай тӗле. Ах, тип, ах, тип, мӗнле хитре, мӗнле, мӗнле. Кайран тӗрлӗ шухӑша мӗне пӗрлештерен те чӑнах та туятӑн пӗтӗмлетнӗ чӑваш ҫӗршывне, хӑватлӑ чӑваш ҫӗршывӗ. Искусствоведсемпе ӗҫтешӗсем Виталий Яковлева Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ хисеплӗ ят пама вӑхӑт ҫитнӗ тесе ҫирӗплетсех калаҫҫӗ. Ӳнер музейӗнче пыракан курава кӑрлачӑн вуниккӗмӗшӗччен кайса курма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.